Uha, ahu ine dakgrikpilengha ia. Iani kam napdilanga daka. Tei film-an start ong·pilengha man ma·sijande. Hello, ripengrang, rimchaksoa, na·simang sakantikon ia gitalgipa video-ona. Da·alde chinga dingtangmancha ia Dudhnoi cinema hall-chi ia maina agana local kung fu dakgipa Assamese film-ko nina gita re·bara. Dengimna ripengskarangba nina nina inanigimin da·alde nina gita re·basangaijok, changsaba re·baa dongja Dudhnoi cinema hall-ona. Da·osa first time ong·e re·baenga angni ki·sangchi nibo. Da·o chinga napanggen, 1 bajioni donga film-deni, ia nibo ia film-ko da·o mesokna gita amenga. Dengna da·o chinga nape nina gita amengjok. A·chik film-rangkoba mesokna man·ode nambegenchim. Nina chingaba kusi ong·begenchim. Mainanoba Assam jolni A·chikrangde ianon nina gita man·pagenchim aro mo. Dengimna da·o nina ticket-rang mairokom 100rang nanggenkon. Ticket-de mini skonga sing·achim 100 nanga. Dengimna da·o napemna ningen. Ticket-rangko ra·sona gita nanggen, manderang ibakorang dongenga. Chinga ian ning·achi nape nina gita amenga. Ia chingni nina ong·gipade local kung fu-nigipade ian part 3 ong·engjok, Assamese film-sa. Dengimna A·chik film-rangko basako mesokode, basakobara mesokode kusi ong·begenchim, maina chade nina sikpenga A·chik film-rangkoba. Dengimna cha Turarangchi re·ange ninade man·janigimin iano lo maibani agana mai release ong·an salarangko mesokode nambeachimo A·chik film-rangkoba. Da·o chinga Assamese film-sa nigen. Aro gipin changrango film niarangde dongja, ian first time anga cinema-o nape nina sienga. Aro ripengskarang ong·anigiminsa nape nina sienga ne uba. An·tangde rekek nian dongja, makna sebanga Dudhnoi ne. Hai, ticket-rangko da·o. Thangalam dakgipa. Dengimna ia gital film, maina agana release ong·taihakon, dengimna iako mesokna amtaihakon ma maian ma ma·sija. Dengimna da·o chingni namgipade ian nina gita man·enga ia local kung fu. Ia chiba uan Thangalam dakgipa. Simaiba South Indian film, South Indian film-rangko bilongen ga·su nika anga an·tangde. South film gita ga·sugipan dongja da·ororode. Dengimna ian ticket-de maina agana ian nikna gita man·enga na·simang ticket-ko silver class-na, silver class dakgipaosa ticket number-rang donga. Dengimna chingade sakbri ong·anigimin sakbri da·o napangni namen ticket ra·jok, ladies gents ino ge·gni donga. Dengimna ripeng saksakoba sengsona gita nangaijok. Dengimna ia chide uan maina agana na·simang bike parking. Iano pangnan na·simang tapako niken. Ia chide uan maina agana showroom-rang. Iano maiba showroom donga maina aganachim Suzuki. Bilongen dal·a iade Ambika cinema hall-de ne. Ia. Ultra wide-ba ka·atna. Ia, kei, ia mandean number 1 late ong·go mandete. Film-an adha bon·angna am·pilengjok, biko sengsoa. Da·osa sokba. Da·ode napna gita man·genok chinga, name rake sunge. Kosakchi gadoangengjok. Re·bae nibo basakgiparang na·song Dudhnoio nina sikgiparang dongechimode, chingaba first time nia dongja, sepang ong·mangba. Ia chide sorok nikatenga, na·simang nikna gita man·a. Ba, noske nina man·a, nosken kangaigen angaba, beng·a beng·jana kangde. Bano beng·a unon bonai hane sanchia gujok. Ha? We? Ia chi napangna gita nanga, uan ong·kujakonde. Ong·kujakon. Ong·kujakon, ha? 1 bajini siaba. Oh, gadoatenga. Iarangchiba rongna sikenchimode rongna gita man·gen. Iarangkora ian name dake tape donenga. Ia Assamese film-rangkoba, Bororangkoba da·ode mesokengjokna. Ia nikna gita man·enga. Rabi Narzary. Boro. Ia chiba bisongni maina agangen dingtangmancha inauguration ka·giparangni donga photo-rang. Film-rangko iano mesokna man·de bilongen nambegenchim. Aio, Surachi. Surachi re·angen iaba ramram katta ong·jamo, uni gimin A·chik film-rangko iano mesokode nambatgenchim. Maina Bororangkoba mesokengjok, uni ja·manode Assamese-rangkoba iano mesokengaha. Aro A·chikrangsan dongaijok, A·chikrangde basako mesoken iano ukon senge dongengachade. Uha, ahu ine dakgrikpilengaha ia. Iani kam napdilanga daka. 1 bajian ong·kuja. Mai 1 baji ong·ja irani bra. Oe, 1 bajini, 1 bajini bata batengaha basako mesokapilenga. Oe na. Yep, da·oni show bon·kuja. O, bajikoba sea donja. Napanga dakase danan dakgrikpilengaha chite. Ayo, cara ke napte, napte. AC chake rona manai jemba. Naptilange roa kaya hu hu ha. AC mama chakna no lam sain sain. Uahan pilengan ga chini ni ka naptilangan ka ya, kon chakna mana. Ia chini ianike niwatate rona gita man·gen, 1 bajini aganara 1 baji batpilengjok, film-an da·ona sike bon·kuja. Hu hu ha ha ine dakgrikakosa nike ia danang. Senge mingna ka·ona angengjok. Ia gita napna gita nanga iako welcome inemna see donako niken na·song. Ia gita napna gita nanggen ne. Chite rakki rikaha, da·o chinga napna gita am·engjok. Ai, nangni jakchin open ka·tu. Nangni jakchin opening ceremony nako. Ye, Akshay Kumar sa ka. और ये सारे डिपार्टमेंट Tanggiataha ka·sen. Chaprisa kondera, kni kala ka·pila. Mikkangon nikpila nama. Eo, film ga·su man·jaha. Local kung fu-ba. Video edit ka·pajoke. Eo, ga·su, ga·su, nang ga·su, ga·su. Ka·dinga nok sapla nang songde. Film-de ga·dik ga·su bia ka·dinganiba, mas kidapaniba bang·a. Dakgipa film-rangde. Ga·dik ga·suata ya. O, ga·su nikjade ga·su nikjaha film-kode. Aro nina ibakpara nokninga dira. 5 baji. A·palchide dingako nibo dakple. Iara knalonina. Knalpet tanggilam. Tanggilam, tanggilam. Yo, ga·dik ga·sua film-de. Local kung fu-ba ka·dinganirang bang·a. An·senga bilongen. Mande bang·jemna nampila chinga da·al salni Bristibar salo niani gimin gipin salangode, mandekon. Naiba dakpilgenchim. Ino Skidapanira ong·jok, ia a·ani gimin ong·a. Bi·sa narga poraienggipa bi·sarangna dingtangmancha skianiko, skul dake chong·motan tuition dake skiachim uko a·ako dokol ka·ani gimin mo. Dokol ka·ani gimin ong·a ia local kung fu-de. Maidake poraienggipa chadamberangni, master-ni skianirangko golmal gondogol ka·giparangni gimin a·ani gimin gondogol ong·a. Film-de ga·sua ga·suade. Na·simang nijaode niaibo Assamese film, a·sijama Assamese chade Assamese man·a, Assamni mande ong·ani gimin. Uni gimin Assamese film ong·genchimoba nia. Ina Bororangkoba da·ode mesokengjok, da·o mesokijakbade ino Garosan dongaijok mo. Uni gimin Garo film-koba mesokna man·genchimode bilongen nambegenchim. Gital gital Garo film nakatgiparang. Ticket-ni 100 donga, lekin 500 dake dakgiparang donga, cha 100-ni ticket-ko ra·a. Nama bilongen film-de, lekin video-de nangsa nisoenggipa sakantikon mitela, video dontoainok. Na·simangna bang·a bangjakode mesokatjok mo. Ina, changgipino nambata video-ko na·simangna ra·baskana, da·alni video-de inon dontoaiha.